Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарӑн Атӑл леш енче Йӑлӑмра пурӑнакансемпе Ҫӗнӗ хула микрорайонта тӗпленнисем патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене вырӑнтах илме пултарӗҫ. Чылай ыйтӑва пӗр ҫӗрте татса пама май паракан тытӑма вара тата та аталантарма тӗллев лартнӑ. Куҫман пурлӑха регистрацилемелле е ача ҫуралнине ӗнентерекен свидетельствӑна илмелле. Тӗрлӗ пособи тивӗҫтерес тӗллевпе заявлени ҫырма та, ытти ыйтӑва та паян ҫӑмӑллӑнах патшалӑхӑн тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен центрсенче татса пама пулать. Темиҫе ыйтупа пӗр харӑс пулӑшу илес текенсем пӗр чӳрече мелӗпе тума пултараҫҫӗ ҫакна. Вӗсенче тӑрӑшакан специалистсем те кашнинех тимлӗн итлеҫҫӗ, вӑл е ку саманта тӗплӗн ӑнлантарса параҫҫӗ. Пулӑшусен шучӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Паян вӑтамран черетре 3 минутран пуҫласа 15 минут таран кӗтмелле пулсан, хӑш-пӗр центрсенче 40 минут ытларах та тухса каять. Ку йӗркеллӗ пулӑм мар. Ҫулталӑк вӗҫне патшалӑхӑн тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен центр ӗҫӗ-хӗлӗпе усӑ курса икҫӗре яхӑн пулӑшуран ҫӗрӗшне куҫӑмсӑр майпа илме май пулӗ. Килтен тухмасӑрах пулӑшу илни черетсене те пӗтерме май панине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.